E3. Można by chyba bez kozery powiedzieć największa impreza dla graczy. Konferencje, prezentacje nowych sprzętów, nowych tytułów. A czy coś na tegorocznym E3 przykuło szczególnie moją uwagę? No, standardowo. BF1 oczywiście oberwał jaja, nic nowego. Spoko całkiem też nowe Gears of War, szczególnie, że będzie możliwość cross-platformowego grania pomiędzy Xboxem i PC-tem. Całkiem też spodobała mi się ta gra, co nie pamiętam tytułu, o piratach, no bo coś nowego i bardzo fajna woda. Ale czego, moi drodzy, zdecydowanie na tegorocznym E3 było najwięcej? VR, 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 VR. Śmieszna sytuacja była na konferencji Sony, bo pokazują jakąś grę, jakiś FPS w kosmosie, mówię kurde, całkiem fajnie wygląda, ale co to takiego może być? Coś trochę nowego, futurystycznego i tak się przyglądam i coś mi to zaczyna mówić. A okazuje się, że to Call of Duty nowe! A wam się coś podobało?